India long 8 teams veji ka khela lasong bong ben Karbi Anglong Morning Star Football Club ta Asia Club lo Assam angkang alo nohok ta mate pinyarnian ta I League second division khela long lipin lang Karbi Anglong Morning Star Football Club hello I League second division long ka khela chenga club po ape non bangke I League second division third division itum qualified penafi second division itum khela po lage non da Kasa stadium sini itum hemhong thulong lo mate ituma home ground sin pen chong lo asi kadu ko football ka bathu kelang ning hang koti le pen jira tom phan ki thering tom phan choni ri ke lon nang tom pen ap wang ranang lang non Hello! Lord of all the football lovers of Karbi Anglong, the Indian Football League 2026 is all set to kick off on 27th of March at the iconic Kasa Stadium. Feel the thrill, experience the passion with the top team battle for glory right here in Deep. From electrifying goals to unforgettable moments, this is not just a match. It's a celebration of football. Bring your friends, bring your family, and be a part of energy and excitement. Let's support the Cubs FC, the Blue Giants. Woohoo! Gardom Karbi Anglong live kelang ratun tuan pinidum Karbi Anglong live pen non mat niltum ke do bangke stadium long sedolo niltum stadium long bangke jasamet Karbi Anglong Sports Association la bangso main stadium long sedolo non nilipi ke gallery side lo jo sports culture aputhak di litum chethan nam lo bolte litum ningkarong abirta lo athema I League kalong litum Karbi Anglong Morning Star pensitame penangan kiledun lapuson North East pensitame alang litum penangan ke cepaduk dagari sui jangatum jasamet ke pathuhin sports culture hin ke paprang pon iltu ningarong meme ilum churpon vek nei Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Toriram Rong hangalang li sports culture hin anso se pa develop ponje cultural sports culture minded youth tumang bong anso se ke paprang pon ji phanalang li bori pon lo laso ka chira bolong same litum nililong ka pini ke nitu ini raper bang ke litum kaching honnai alang li ke Karbi Anglong Morning Star ke ja bang phu mate coach lo alang li bang coach chotagi lo alang li mentor lo alang li guardian lo alang li stami sports culture phan akai chipide da son lo alang li na se alang li phan pini labang so non I League puthak mate Karbi Anglong Morning Star labang so football career puthak mate ko anang deng sikili ma ko PPC ki non ke claim pon neng ke doma pen ko piang deng si non pathupon mama angton pen alam ilitum se than ponina tang te prang sinali phan kardom pajirlo pen nang li le angton pen Karbi Anglong live kelang raton than pon Prangsi Karbi Anglong live kelang akote le pen jir le pen ke theding tuman than ni Karbi Anglong Morning Star Football Club a family pen na tumhan kardom pa jirlo kardom ahok lo ili tum phan isi ke thedung isi abirta asolo Karbi Anglong Morning Star Football Club la ke isi semi professional football club ningkan suri na narkep aningkan 2008 aningkan si amhang pathek lo hala amhang ka pathek ani permasi ri tum son isya ke mang do je Karbi Anglong Morning Star Football Club me India angkang alo thedung tournament ka khilaji aphan la som bong pen I League tame silo non ke Indian Football League pulo hala solong ka pathurin sei isi itimake mang ajar include da ke mang la tai silo pen son si exam khela pa same itimake mang do ke damtang suhini ra ingkora phone kan itum duran stami khelalo natame Karbi Anglong phan aling punon si nong mia son lo la si unan ke nitum body dun bom lo la ke nang itum ahir jumi ra penakang hon ben si itum khela dun lo apen non bangke I League second division third division itum qualified penafi second division itum khela po la ke non da Kasa stadium sin itum hemhong thulong lo mate ituma home ground sin pen chong lo asi kadu ko football ka bathu kelang ning hang koti le pen jira tom phan ki thering tom phan choni ri ke lon nang tom pen ap wang ranang lang non athe
non ke India ta football develop bom lo la so ka develop long se tum tame aprangsi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Donghang phana kiru pinangji itum bhan me sen ka pathu long klam ke pithi ke itum bhan ekewan pi pena jok Kasa Stadium non ke lage international standard stadium ladak si non ke itum pathu po India long team nar kevet India long 8 teams veji ka khala la song bom ben Karbiang Long Morning Star Football Club ta Asia Club lo la pen Assam angkang alo নহক তা মাতে পিনিয়ানিয়া তা আই লিগ সেকেন্ড ডিভিজন খেলা লং লিপিলাং কার্বি আংলং মর্নিং স্টার ফুটবল ক্লাব হেলো আই লিগ সেকেন্ড ডিভিজন লং খেলা চেঙ্গা ক্লাব পো লাপেন লাকি কে জয় কে গালি নালে তোমা হির জুমে কাংহন লাপেন কাংজিন সো পেনা জক্সি নি তুম লা সো লেভেল নাং লিদুন লো লাসি নিলি পিনপুর দামি তুং তুম চিং হন মেম্বারস তো ফান নি তুম ডাক আসনসি নিলি ফি দো কাইকে তামি নাং সেরাব দুন ver নি তুম প্রেসিডেন্ট আকে হাই Sar Sengkan Ronghang alang li busy ong bong stamen itom phan bidi sore lapen kai ke tame itom phan nang kapidun sangse koson si claiming ma koson si damning ma puga alang li pena jok si toma than pare dun bomlo lapen holo tima ni li team manager lapen hodo hotpen coach tame ni li claim dun bomlo thektian asonan ke ni char dipon bong lapen ke thekan ason ke ni li son si ba ke thek tum ben kachar li phan kai ke ta ning hang la si ri tum kar biang long stame national level long lason kapathu dun long lok lake kai ke stame nili tum Karbiang Long ara phan tinine na to makang hona kang jinso ninkan surhini ra inkora ke thomaning kan nili tum Assam State Premier League chipa hai si I League third division sameni tum chipa qualify pen non ke second division on tum pali dun lo lasi kotel pening jere tum penap le thor same tum khela poladang lasi nal tum nang lang dunon ali ra cham nang pidunon pen ajo 4-5 phora achiti man bak pen din tum lada eok ka chiprang pen chenglok ka khela bek ji bang ge baji trok pen asinal tum wang ra nang lang dunon ali ra cham nang pidunon la pen ile tum long ri ka pathu ben tum paklarun ile tum det itum long ri ka pathu jong si jit phrang pa phrang olote itu mari soi jang atum stame isi mo thedung a club atum thedung a company atum ponon mate thedung along sakuri ke klemia phan alang tum apune chak la so akapathu be tum chipalang dun un ben Karbiang Long Morning Star non an penana ri so atum phan boring war sai ni tum club hoi pen kapathu texer pena jok ala tum Assam police long ponon ben kapre ka boring war sai long same ke claim tum dolo asi penab thol same I League second event tum khela po Delhi isi nongnang ka chithangklong a football club pen sin tum pathuji asi langmi san thai Senang tum lang dunon, jadi tum ningi tekel hello, nang li tum jongsi, kai kita menil tum panang support dulu te, nil tum ke kai kita me ke pathu je pan, lapen kai kita me ok cepa prang, ok kai ok prang set bo, mate kai kita meni tum aktif, mate tum kai ta moral bang boost po, mate tum ma kai ke mening teklong po la sinal tum ma kang hon kang jinsuke, penab lo nang kelang dun hello tum pan isi ke tenaya akerab lo. Ante non mat kila player tum komami son injury pen ajoini pen anang pathu dun det pinila son problem pin abilang bosam non mat ke player tum au pran mi phun phanang selang injured ave la sinil tum long team physio do la pen doctors tame do ni tum malang tuma au pran kai tame monitor ver ate football ka pathu ke jakong ka pathu pinak aposi alang tum phan kichu yun pen chenglok alang tum ok pran ka du ve tami tum kelang kenang so la si team isia team long ke physio do la pen doctor do la pen itum son si kenang do bolote pini medical treatments tame itum medical da difu medical college do hadak pen sami doctor tame itum kai ke tame la son si bidi sore chipa choi bom komane player jong si injured heavy injured do bolte itum hadak refer po alang tum pen joksin tum kisu kelang ya ta claim bom la si non amat ke inu da player tame son kisuk unique ave tela captain bang ke aprang captain lang ma manon akimi thupini kangwai son Lasi captain bang kini tum pining wesi ni tum la management tum sing po captain bang ingwaji ben kang bai tang dolos tame non amat ke ni li ping dak de lang lasi penap apor right time hosi mate apor chok chir sini na tum phan pasini po la true na tum medium pen lasi la jersey ta opini akimi ke lonzi man la so jersey pini ni tum lunch po jersey non malom so phil tum lunch po lasi na tum chong dinon lasi jersey bang ni tum la son si pulo e tum karbi tum ke e tum a color do isi aki
a care la pen a kelok so a color ni tum jitu touch of tradition pulo il tum methang jutang mate ituma khai si color mate a rong lo posi mate si alir doji dak asi nal tum molang tame jersey lang mesen asi nal tum mo kapathulo te nang tum theklong po asi dak itum karbi tum color a care a kelok lason alapai tum kipi pondo itume karbi long monster jame khai phan isi karjap football team posi laso a color bang ni tum dak et ponlo tela game bang ko son son la da home ground home pen ave labang so puthak dak kon match doji la pen konana si angtan karbing long morning star donang ji akero paper pilona liphan ni tum dak home matches mate hemalong ni tum batai plian pathuji ba phong plian pathuji ke chengsi pen ap ke delhi pen khela po lason si padun ron pen ni tum goa pen khela ji bangalore pen khela ji la pen kerala pen khela ji la pen son si delhi team hini do hala delhi team bata hini tum dak khela ji team ni do delhi pen asi team nar kevet so team nar kebang mong mendak match free khela po pen kapre gadim ni tum long free dim khela dami hala ke away matches polo khela dam ji asi il tum pinpur dame india ana state ke ong same il tum along ri acher se along ri le pudam sta chok ladak pen le sona football team amhang ke thek pen kapathu nu long lage il tum churu nai itum karbing long autonomous council phan nili batai pinulo dak kasa stadium la pen west karbing long stame ason waisong stadium do khala dak tamela son mesena stadium ke do pen jok non ke risoi jang tum kapathu na thu chi hongolo aposin nona kenang sor bangai tum kalana do na kenang sorlo mesen na pathu bang phule do pusame tum kelana bang kenang sorlo nurturing english and pulo nurturing khala player tum ka nurture mate tum kalanda no kenang sorlo stadium ke mesen lo pen than bang non ke klang bom lo license coach tame football na thuri thang license coach ta dolo asi hai license coach tuman tame akam pa wang na poitum ke pethana kam ke peri ke philenga kam itum claim nang po lake government tum na sab sobak jong sinek cherap dun pulote itum non ke karbenglo morning star football club I league second division lo khelalo morning kan ka pre ke tum I league 1 khelalong po la sopin ISL Indian Super League khelalong po halake top league national top league lo lage asi ha son ta itum khelalong po la si itum chakni belo non ke lidi phan non I league second division lo mo next is I league 1 polo so filon ISL la si lage kon itum phan inga rongolam la si non ma itum kenang sor kelhar na itum nang support duni ji support seroi level te ba itum cherap seroi lote irrespective of our political differences nilipui bangke itum ong paper ke itum pini puloma politics salam ka pathi pena pot umuk kelason dot umuk kelason pulason itum ka chi yong theroi do same sports long bangla hai itum bad data itum khai phan nong me ke wana kam itum ning cherot kutra nang tum chi support seroi nang social media long punon print media long punon ason sona a medium pen same itum ka chi support ke nang sot lalo tin la pena ma matches bang ke ladak nal tum na dilhi pen si pathu bolote la justament audience tum phan ke ko pine ticket system lo ma mate ake joy pen nil tum nona mat ke ticket system si kamat halo sitame nitum akenang do bolote nitum management tum chingki bom non akenang do bolote tum dakki joy stame pideji pipon ma karbeng lo ra tum han lason papalang nang po phani tum kamat hado ake jai me stame ajat li pustame non itum ajat kam le claim stame dihin athu akenang do ko posi itum ta song thak dihin athu sab so kadori du char posi nitum la sonda matha ticket system mate le tum anam pen jong si tum laso pathu ticket system jong si tum claim luti kopiali doi ben kopiali ka bedeji lam tani tum matha dam bom lang la si mo por si tum than po stame nal tum wangon nang lang do not ticket pun pustame ador jum hekji non mani tum singbai beng beng la hello thongkep la pen phokep ante la non mat kenang tum la opponent team ke jase me dilhi ke a b team do kok polote alang litum game ko sono na tum study ateng polote tomorrow match mentally morally ko anu na tum physically superior na tum chi matha dam nil tuma backing of experience ateng polote mate tum han aprang prang ka khela dam tum han isi ke thana teng te ni tum da chokning son sima tha ate opponent phan komjur puni tuma thate bate ingdu wok ma thate haltum tang ingtang utima sidame alang tumpen ingtang mu puma tuma kama thado kerem ka haila ke dupo it's a part of a game nastame itu mening chi thedo ituma player atum ituma coaching staff atum ang pen alang tuma akacha mane a practice la pen alang tuma
jitu hard work bangke penap ahok mane messenger pusin tuma thalo ande la pena labang so game opening lo jar lo lada kopine celebration mate kopine lun se pit na ke wangji mate chief guest kuma me lason events ason se organize pon ma mate as a simple match lason guideline teng si aja ta ka follow nang pote ma chief guest tong ho pen son alir ka cham ki pi abangke pini lun kilun bang dota high stame itum chief guest person bang hadak pen guideline ave all india football federation is a complete official match aposi ladak omane lason si akete ding tuman chohang nai lason ave pen hang nang ni polam tabe jongsi ile tumning hang polote chohang ta chok sitame la bangke pan necessary kali itu we are more concentrating on game itum bangke more important is toward the game na tu si important abosi laben ako is interesting alam bang nono bang ke elitum la kasa stadium apu taxi ang song la so pen ang song bang ke elitum flyover inja kap ta dokok lo pulote jongsi ticket system pote all the audience ke bike pasang ban hadak penang lang dunong pote la so mu bang traffic ta hadak problem dokok ta la sin nangli hin pen pini tuning ri son duima ni liga tuning ri bang la hello mane itum live risk mane yata kam na claim nang ne ahok lo injar cup mate flyover leke si itum is set lo itum town of han mate itum long ri phani sai set lo ta itum kedang bang mane choroni under the able leadership of Sir Dr. Tuliram Monghang, Honorable CM, Karbi Anglong Autonomous Council, alang initiative pensila so injar cup mate flyover itum han kim pilo irang pilo apen non ke la suko dokok pen jok kedam ke bang tami penan hubidha lo apen non ma jonal ki pulo hadak angsong pen nanglang dunte ba nanglang dunte te ko pini ak siksak dima aholo tema hadak pen ki phere meme la pen ingring meme aposi mane kote la pen jirtum kelang junding hang pigatum polote nanglang dun thangthe tongka paisa leke theret kali athe muni da kai sia life si more important nang aposi nal tum hadak penjong si kopine kelang junding hang pik pusame nal tum ning si khangra aber pen wangon kyang ni adim gallery do panang dun thangthe aposi hadak pen mo pine pine accident do kok polote la ke muni da kai si themulang aposi dili ka do be solang dora phana chuning ri lo itum ninga cheparong pusame sia limitation do aposi nanglang dun thangthe poisa tangka leke theret kali mo la sika kemin ko pen aparte mo hala eri pranjong si damji purutela ke the la silam ke thelang posi bainol bangla penang it we welcome everyone each and everyone kadu we tanang lang donot la match schedule bang nang thaning no pen na pen start lo pulote men to si la so match bang next match men to si dojima la solam non ladak la son lo match bang ke penamni tum khela pot 27 la so filote 9 match do 9 ani do la so ni ke Karbi Anglong ke isi general assembly election lo aposi mane kadu we tame vote ke jogdun vek ning I appeal each and everyone to cast their valuable votes in favor of your candidate ne nangli ning hang candidate phanle chijongon la se isi itum responsible toward nation itum dia da phan isi long dia phan isia responsible lata usika do we tame vote jogdun nei la pen vote jogdun dia da phi 45 ba truck pan si football ka pathui te ma nal tum jogdun ad pen ning rong bhong pen nali jir po jir pi tum pen chori rup tum pen wangon nanglang dun bai truck pen la lo la so phi ke la so phi la son si ni tum ne exactly ning abe same la ke do son si schedule teng mane ni tum 27 pen 9 adang ni tum away match do away match khela damji la bang ke goa lo ne pini la se dak khela damji la so phi lo te aku continue dak 3 matches do to fit la so phi sia ke away match khela dam thuji la lo ni tum han social media lo si Facebook page do na follow do non din ke social media din posi majok tame mobile use abang do pen WhatsApp ta lang bang do la si na follow don bomot so teng sini tum schedule bang na tum han update wai po la lo pine weather condition pen go pine a problem do kok pine dorok pine mege thur pen go pine son lam ki lam phong do kok polote ladak jong si match une de kapre game adim son ponjia son ki matha son non nil to phan guideline nge pia teng la no isi pathu chengsia ko bolote
security reason tado security tame security lab sabida nei mate keton kelang atum ta ton pa menengi pen soni bangala hello iso fire brigade mene me chupeda pedana popanta fire brigade tame humni ba fire brigade binengi lapen pine kapathu hot pine soden ni der phan pura ambulance ta humni nai other than that lapen apata keton mate la law and order tumpen isi dak security bang nang pidun pamiji lage permission ken tang do athe lage khela so gali all india football federation pen isia apathu pasi lahai bang langdam pensi la sa pathu la pen mai jona li pulo kopine chikli the bone me chu pedat pulte la bang ke natural calamities pala alama bang tema lagi li putek the ase la so feasible te match bang abandon det po pakhang check po la so phi residol kuri chu po lage la along ka prek besame aku hadak pensi guideline bang tu po kona si pathu dam tuning ma la bang ke por si than po te la bang so league of la bang so match bang official referee ke la asam pen loma matek angtan ben wang la kadu be a referee the national referee tum ningi si qualified referee tum si bangi national referee tum nasi halak la kadu be referee kadu be ke all india football federation pen referee department pudo hadak referee department tum si la kanang toji lagi tum ning hang la pukali kali ni tum ke just isi host team sonchot ni tum tak thangi puduni thaibe halake technical part potema halake ni tum thang pudun thaibe ni tum ke matro dak ka phathu ji phana dim klong sik pi pamenang po ni mithang phan tum khela dunang po hala guideline na teng lan chalo la kasa pen ko sono kor mane alang litum contribution mate alang litum support mate alang litum sono non litum che thekdam long pen ke pini lacking behind something like that lason ki pudam thai ave kasa tum phana ki churu nang po kasa karbenglong sport association phanta alang tum pencil so stadium ke langchari aposi pini aso sa ko pini do pusame la ke ni tumang bong si misi asi understanding lo ni tum si alang tum pen si kachikroy lo ni tum phani si pathunoi panang tum pathulongi puisia alam don dolo la so teng sin tum pathu polap si non mat ke tum la sona problem ave alang tum pen cooperative lo alang tum pen ang chirap don lo asi la ke chiru ning ke la ke hoklo Dr. Pongko Seron phanang li phanda churani alang li idom phan so permission mate la so awang nang PC ni tum la non dak ni tum home ground sami panchong lo la alang li phan sami churu lo ande la ground na bang ke ko sono alang litum la league official tum nang lang pen la thima la so carpeting bang ke penang ana ke ban son che tek pon long la pen hormu bang da ball bang ban su edet ko pini technically chok manon non la so artificial turf nilige technical amuni kali te masta me pan henoret ke kalilang the la so tafa asia alive span do mate isa chi the do nili halo chi thibang pun phane punam li sia duration do longevity pule punam ta chok pate span life span pule punam ta chok mane la ningkan koi ba ningkan kora phoan so adin dang do aposi halan juji tike la khela me la si la khela le kol de la brushing do hedi la brushing hayat me klempo ge ko la son hala ba hayat pathur thu po ke kadu be paklam thu bol metu sentity la si artificial tar be kalang lo lan belo natural grass son kalilo mate babalong ka pathu son kalilo la lo ante la jasemet la halogen la light atur phan bange naltum check pa meloma lage halatum all india football federation ben wang sinang check lo latum light test lo asi khela unji puselang litum ben certified lo asi thangthe puselang tum pulo lasi la so teng si ni tum ta prepared lo pena alang tum aju light pakar silang lo lapan turong khela unima unima palang litum check si chogi puselang litum ben tum certified nang pila ante la cheerleader pini la son events that be ponji isi football ke isi glamorous game metum kadu wachin lo tum thexer tum pulo football is born in South America but glamorized in England mane football am hange theke South America long bosta me pa glamour mate alon ki pike England long posibu asi football ke lasona pathu nangli alon ali racham ki pime pathu same noni tum chithan mate tum ke Karbiang Long Morning Star Football Club ke lasona ke planga club e kali aposi ni tum dihina thuak kadore ko aposi ning arlole do et pustame ke claim dunia ja kong aveda asi la do anang bong stame li ning si parong nang kokpo asi pena mi tum mathalo jumisen sen alun
kilun je phan nitum kachopha ali sarpudo mane singar do jalang li pena joksi lun palun po pene kilun ke kana bang ke aporta duri belek kapre ka pathu sonra mane apor longoret kali isi countdown do hala soteng sikadu ko ta ka follow do na posi alom subeta porlong thai hala so sini tumla lun pene ba ke kan same pakan polan velo nela and kijutsi Karbi Anglong ara tumpan jasamet sports lovers atumpan penap nanglihin pen atema ahir jume ke nang sot atema dilhi rong su pi pen sinali tum pathuji Karbi Anglong morning star ke lasi nanglihin pen kijutsi alam the chuning rig no nanglihin pen solang do Karbi arat phana chuning la hello nali tum penap apathu nanglang don ignon nanglang don vek nei po banglo ate ilituma team lo lage ako Karbi Anglong Morning Star Football Club ke Assam angkang pansi ka represent a team lo lage pinyanian da Assam lo kaprega long ripen I League second division patu tipin lang first time lo in the history of Assam Football Association Karbi Anglong Morning Star Football Club hello I League second division patu yi lapen non ka patu bom I League only 8 teams wet second division I League ke 8 teams wet team nar ke wet la song bong pen Karbi Anglong Morning Star Club taisa club lo posi kapathu dunya club lo posi nalitum itum purkimu tong kiplang deji ni pini penap aposi nalitum bang lang dunot asiki bigi thi kote ingjir la pen nalitum exam asai do pick time me same nang lang dunot ali racham nang pidunot eltum penap pitong plang ni la ke chine bon sitame etum han purkimu tong plang pone halake apor si than poposi nangli le penili etum chera pelote etum alongri pathu pen etum alongri paklarun pu penap etum paklang lona lalo lasi kote le penjir tum kadu vedana tum nang lang dunon ali racham pilonang apen la soko pathu pena jok etum alongri kapre ka longri long tame nong me damji apen iltom phan nang chi thanji mesen na ka chi thana bang ke plang thei je phan mate iltom phan ekke romi mi a ot etum ladak ka saste nom long pena pa chi plang lonang lalo nal tum kadu han chuni ri lalu lase nitum Karbi Anglong live pe saminal tuman chuning lo elitum di arnam paru ahir jume anso se padunang la pen elitum la hempuji su monal tum char salong stame elitum Karbi Anglong Morning Star tumhan arnam phan ahir jume hang pilu no la pen lukhimon according jir tum saminal elitum stame ahir jume hang pinu atema elitum Karbi Anglong ara phan nongmi ke van lo elitum Karbi Anglong pharmacy nongmi ke van lo atema elitum labang su second I legal long bangeli tum Assam ben ke Karbi Anglong a team cholo ke pathu dun long lasi an ining karong a birta lasi nali tum penap anu tinda ke bang peji phansi nal tum han chuning ri lo please penali tum labang so ke pathu long nali tum ke support dun ke hang dun ke hiring dun ke support dun hedi ke nang sot hepik lasi nali tum bang no home crowd bang ke nang sot lasi ni tum Karbi Anglong live pe samena tum han chuning ri lo tang daily tum Karbi Anglong live ke lang ra tum han kardom pajirik na kardom